Halo teman-teman, kami kabarkan dari Pelabuhan Merak, Banten dan juga dari Bakauheni, Lampung. Karena dalam beberapa hari ini angin kencang menyebabkan tingginya gelombang laut di Selat Sunda, menyebabkan truk-truk yang mau menyeberang ke Sumatera dan juga truk-truk dan mobil dari Sumatera yang mau menyeberang ke Pulau Jawa tertunda karena kapal feri penyeberangan hanya yang tidak dioperasikan untuk mempertimbangkan keselamatan penumpang. Hingga hari ini Jumat 8 Maret 2024 baru sampai kami melaporkan bahwa gelombang masih tinggi dan kapal pun diberangkatkan lebih lama sehingga menyebabkan kemacetan